Ada apa, Rek? Obyekan nih, Bang, nih. Oh, obyekan. Iya nih, Mas Tarno. Dia kan mau hajatan, mau nyunatin anaknya. Dia pengen mau nanggap wayang kulit. Wayang kulit. Iya, biar dalangnya yang bagus, yang terkenal. Dalang terkenal. Dalang terkenal. Ada komisi nggak? Pasti itu mah. Komisi dulu dong. Nih, Iya. oh, kasih dua 300. 300 lah ya. Dalang terkenal nih. Dalang yang terkenal. Oh, ada. Saya punya kenalan. Ini dalang terkenal. Polisi-polisinya pada kenal sama dia. Wah, bagus berarti. Wah, sering ada di kantor polisi. Iya, tuh berarti udah ada di TV, udah masuk. Apalagi di TV, dia masih banget nongol TV, Pak RW. Waduh, hebat berarti ya. Iya. Ngomong-ngomong, dalangnya siapa namanya? Saya sih nggak kenal nama itu, Pak RW. Ah. Cuma dia sering disebut dalang kerusuhan gitu, Pak RW. Waduh, dalang kerusuhan. Iya. Wah, nggak bisa kalau gitu mah. Ya, barang begitu langsung.